Howidere un schee, dass ihr widder do satz zu Before We Leave. So, jetzt muss ich mich selber mal kurz umschauen, was mir letzte Folge alles noch gemacht haben. Ihr werdt euch wundern, ich hab net direkt im Anschluss aufgenommen. Is so werden, aber Strom haben. Das sollt actually auch gar nimmer da sein, weil das werd ich gar nimmer brauchen dann. Was fehlen uns da? Tüftlerwerkzeuge, okay. Also, wirklich fehlen tut uns da nix. Eins, okay. Eins wird die glücklicherweise auch hergestellt. Sofern wir die Materialien dafür haben. Und zwar genau hier. Elektronik. Und kein Lagerplatz. Hä? Was? Wie kein Lagerplatz? Und da irgend... Okay. Dann machen wir so. Und ich seh mal so, aber über 50 Werkzeuge da. Was mit dem Zement? Was ist eigentlich mit dem Zement? Hallo? Was ist da eigentlich los? Ich versteh das net. Was ist da eigentlich das Problem? Ich möcht da schon seit Ewigkeiten jetzt was schauen, seit letzter Folge mindestens. Und wieder mal nichts dagegen tun können. Da schau her, da hätt ich sogar noch Platz für das ich nur hier, oder? Machen wir einfach so. Ja, lassen wir aber trotzdem. Kein Platz, Alter. Mich wundert mich schon, warum die nix mehr herstellen. Hey, warte mal. Wo ist denn da? Haben wir da... Was haben wir da beim Export? Die... Ich versteh das net. Ich verstehe das nicht. Was können wir da so machen? Da kann man dann Elektronik herstellen, gell? Macht man einfach mal. Also desto effizienter alles werden würde, desto besser wird es funktionieren. Kann jetzt alles grün. Feuer. Wie schaut's da mit, schaut's gut mit Verschmutzung aus, gell? Da sollt eigentlich gar nix mehr jetzt dann sein. Der sollt eigentlich alles nach und nach komplett clean haben. Ah, ja, stimmt. Hab ich schon wieder fast vergessen. Haben wir ja kein Stahl. Dann, ich glaub, Insel 2 war das, ne? Oder? Na. Was, Insel 3? Insel 3. Ich hab jetzt endlich einen Spot gefunden für unser Ding-Problem, fällt mir grad auf. Neun. Kann ich bloß einmal pro Insel haben, ne? Na, kann ich öfter haben. Ah ja, das ist jetzt grad egal. Weil das müssten wir eh umorganisieren, früher oder später. Dass dieses Exporting da besser ist. Weil jetzt ist halt wieder alles irgendwo verteilt. Da ist wieder sonst was, wenn ich da jetzt eins mach, was kostet das gleich nochmal? Zement. Zement wird momentan bloß von einem einzigen hergestellt. Und zwar von dem da. Der braucht Chemikalien und Sand. Schaut's mit Sand hier aus? Schlecht. Warum schaut's hier mit Säen schlecht aus? Kann ma das net abbauen do? Musikworkshop. Lol. Ja, weil ma Sand net do abbauen, sondern do abbauen. Sand bauen ma mir hier vorn ab normal. Ne? Do schaut's, ah, genau. Do han unsere Glasfabriken. Do san unsere. Oh, kenne ma automatisierte bauen. Wie viel Sand han ma denn do? 66. Gehn ma auf den Hafen. Sand. Ernsthaft? Do, wo Sand produziert wird, wird net mal Sand. Do wird kein Sand. Hä? Das muss ich jetzt aber net verstehen, oder? Jetzt wart einmal. Jetzt wart einmal, jetzt wart einmal, jetzt wart einmal. Also. Auf Insel, Entschuldigung. Auf Insel 3 wird Ding hergestellt. Ne? Do wird Ding hergestellt. Ah, do. Do hätte ma zwo Sandminen. Die han aber keinen Lagerplatz. Deswegen ernten nix. Genau. Weil aus irgendeinem Grund hat das keinen Lagerplatz, cool. Jetzt fällt mir grad ein, was ma do her do kennen. Wie kenne ma do, nee. Fünf und drei. Aber die Idee ist, erst dies abbauen, das ist auch wieder so dumm eigentlich. Muss dieses Lagerhaus da ausleeren. Okay, was da drin? Öl und Benzin. Das und das kommt da mal. Das und das. Gehn ma mal ein bissel Speed up. Boah, ich hass Sommer eigentlich so viel in manche Punkte. Für Gamer ist wirklich Sommer schlimm, ne? Muss ma schon mal sagen. So, es ist immer warm. Wenn du spielst, wird's immer wärmer. Du denkst, du bist in einer Sauna ab einem bestimmten Punkt. Aber ich fühl, heuer wird's auch wirklich Zeit für Klimaanlage oder so. Weil, ganz ehrlich, ich geb mir das net nur öfter. Wie schaut's mit dem aus? Ah, weil der da jetzt gereinigt wird oder so. Hallo? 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 Ich hab keine Lust, dass da schon wieder Ding ist. Leute. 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 Digga, mach das fertig. Jesus, Alter. Was ist los mit euch? Unglaublich. Ah, das ist auch noch uns. Oder auch noch Öl mit einer. 45. Passt des aa? Okay. Komm schon, lad es aus. Lad es aus. Dät do gern anders herbauen. Ah, mir haben keinen Strom gehabt, egal. No Strom in der. Gut, jetzt. Dann reißt ma des ab. Yes. Dann. Dann, da, dann. Dät ich gern eine Brücke umbauen. Drei und drei. Kann des momentan noch net umsetzen. Weil ich erst des fertig bauen muss. Ich glaub, ich kann do ko. Genau. Mach ich des. Genau. Kann ich do so net hersetzen, wie ich möcht. Weil ich do natürlich net herkomm. Aber des wird schon. Des wird do, do wird immer noch des gebraucht, gell? Immer noch des Solarproblem. Ja, mir könnten ma schon mal die Sandminen do umsetzen. Sand, Sand, Sand. Mir könnten ma doch vorn mal irgendwie sagen, mir machen ma do Apartments her. Sofern ma mal Zement hätten, ne? So einfach net fertig wird. Sin mir so wenig? Na ja, klar, mir haben keinen Strom, weil ma halt do immer noch net fertig haben. That's the big problem. Ich hab den noch net mehr eingestellt. Und dann wundert ich mich, dass ich net fertig wer. Kann ich net fertig werden, wenn ich des net herliefert. Kann ich net fertig werden. Drei, drei. Kann ich des mal abreißen? Dann kann ich. Nein, des is noch net abgerissen, deswegen. Kann ich des abreißen. Und wenn ma dann mal do Platz haben, dann können ma do wieder was herstellen. Aber jetzt dät ich do erst mal 5, 3 ein Stufenlagerhaus herbauen, des wo ich von unten befüllen kann und von oben halt aa ausnehmen kann. Is natürlich dann mega gut. Dann schauen ma mal, wo haben ma do so weit? Do schau her, kaum haben ma Teile, gell? Geht's. Komisch. Gut. Ma kannt ma dann do sogar noch einen Aufzug hersetzen. Ja, an sich überhaupt keinen Sinn hat. Aber mir kannt ma's machen. Machen ma einfach mal. So, dann kommt do drinnen, kommt natürlich Sand einer. Des kommt einer. Dann dun ma des instant mal verbessern, dass do mehr Zeug reinpasst. Ja, 150 is ein Witz. Und dann müssen ma natürlich do aa noch gleich Zement mit rein do. Das is ja der ganze Sinn do dahinter. Immer mit Zement do. Nö. Wenn ma Strommangel haben, gell? Strommangel. Mein Gott, hey. Unglaublich. Unglaublich. So. Wir können endlich. Ach, schau her, grün. Reiniger hält mit. Blablabla. Wir können das net reinigen, weil se noch net hinkommen. Genau. So. Schaut's mit denne aus? Denne fehlt halt alle Chemikalien zum Reinigen. Ah ja, das is wieder fertig. Un da kommt jetzt nur Zement mit eina. Un irgendwas, was Sinn macht hat da? Eigentlich net, gell. Elektronik kommt irgendwo anders mit eina. Dann haben wir da, genau, da haben wir die herinnen. Un die herinnen. Was haben wir da noch herinnen? Gut, dann nehmen wir die da einfach mal. Auf das Niedrigste owwe. Die haben wir ungefähr mal. Gut. Gut, machen wir so. Okay. Dann, ich hoff, dass wir jetzt mal endlich wieder mehr Zeig kriegen. Da wir das priorisiert machen und Strom relativ wichtig ist. Wir werden demnächst auch noch mehr Chemikalien brauchen. Einziges Problem, was ich feststellen muss, ist das mit dem Öl. Wenn's dort arbeiten, geht's zwar relativ flott, ne? Aber Strom ist noch relativ langsam. Werden alle angesteckt. Ja, war mit dem anderen connected, oder? Muss ich jetzt schon schauen. Da, da, da. Warte mal. Das, wo hat's das wieder? Ich find's so doof, dass du net siehst, wo die Dingstrom sind. Ich würd einfach gern nur die Stromsachen betonen. Alles, was Strom macht. So. Fast der Kreislauf. Aha. Das brauchen wir net. Strom, Strom, Strom. Da geht der Strom, da geht der Strom. Da geht der Strom. Da ist auch noch ein Kraftwerk. Versteh ich ja nur net, dass wir Stromprobleme gehabt haben. Okay, mir sollten eigentlich alles bewirtschaften können, oder? Ist das bloß zu wenig Leit, oder was? Das ist mal wieder das Problem. Ach, warum kann ich das nicht in die Warteschlange setzen? Das versteh ich nicht. Möchtest du festlegen? Informationen, aktive Lagereinblendung. Das versteh ich immer noch nicht so ganz. Aber vielleicht funktioniert's ja jetzt einmal. Vielleicht kann ich jetzt dann irgendwie was auf Seiten stellen, mehr oder weniger. So wie immer das Ding. Weil dann kann ich ja endlich mal das Zeig da benutzen, so wie ich's möcht. Was ist das da? Das ist ein Holzkraftwerk. Gleich mal abreißen. Jo. Weg damit. Holzkraftwerk ist wirklich. So, was ist jetzt da? Was? Oh nee. Oh nee. Wieso? Wieso ist jetzt da Ding? Das versteh ich nicht. Aus welchem Grund? War da überhaupt was? Also der kommt hie, der kommt hie, der kommt hie. Ah, das is ko Reiniger, halt das. Oder? Ja. Das is jetzt wieder so dumm, ne? Bezaubert Weltraumware, sobald er fertiggesteckt ist. Du kannst nur einen einzigen Walschmeichler bauen. Das ist Rückgewinnungswert. Schleift eine gesamte Astronomieablage und hinterlässt Wüstenkacheln der Betrieb. Ah, okay. Schutzschild. War net dumm, ne? War net dumm. Aber müssen wir mal wieder Dekontaminator bauen und wieder Schleusen bauen. Kann ich da net einfach Schleusen herbauen? Nö. That's a big problem. Dann müssen wir einen Dingaufzug bauen. Alter, das jetzt so viel stillgelegt. Mehr oder weniger. Bauen wir gleich zwei. Dann brauchen wir Kleidung. Das wollen wir wahrscheinlich nicht mal haben, Alter. Schaut so mit Kleidung aus. Haben wir da Kleidung? Haben wir normale Kleidung? Nö. Wieso net? Ja, was kann ich geliefert kriegen? Oh. Das is wieder so dumm jetzt halt. Ja, eigentlich brauchen wir das da alles herum, weil das is Stahlproduktion, da is Eisenproduktion. Es dauert ewig, bis das fertig is. Das is ja wieder ultra dumm. Vor allem, weil das die boostete Dingproduktion auch noch is. Ich versteh's net. Für was mach ich da extra Reiniger und alles her? Ich glaub, die haben einfach kein Ding mehr gehabt. Warte mal, kann ich da, kann ich eventuell da einfach Baumwolle anbauen? Jo, kann ich. Okay. Was mich da ein bissel stört, ich tät da dann vielleicht mehr oder weniger die Nutzsachen her. Baumwolle. Dann machen wir da noch. Da machen wir ein Lager her. Da hinten machen wir dann Weberei. Und dann machen wir da noch Schneiderei her. Irgendwas, was wir nicht haben vielleicht. Sehen wir gleich. Zu wenig Leit wahrscheinlich. Belastend ist das. Hab ich übrigens Essen über 1000. Weil ich da extra für den Weltraumwal-Dings angelegt hab, also. Ja, ich weiß, dass ihr Chemikalien zur Verfügung habt. Was soll ich denn machen? Bezaubern oder was? Keine Werkzeuge. Immer keine Werkzeuge nicht. Ich will Werkzeuge herliefern. Irgendwie. Es ist so dumm, weil das die Hauptproduktion ist. Ich hoff, dass wir das irgendwie hinkriegen. Okay, wir haben Baumwolle. So, dann haben wir ein bisschen Baumwolle. Haben wir die Stoffsachen? Die jetzt blind? Ah, do, Stoffe un des. Okay. Produzieren die Ding? Nö. Sehr gut. Die produzieren koa Zeig. Koa Verschmutzung oder so. Ich dät immer noch gern die scheiß Raketen do abbauen. Warum kann ich des net abreißen? Oder irgendwas. Also ja, wenigstens kriegen mer do jetzt mol so e bissel was daher. Stoffe hammer, des hammer. Okay. Wenigstens gut, dass mer do den Spot freigehalten gehat haben. 10 mehr in den Swing Spot. Ich hab grad en Erfolg freigeschalten. What? Oh, Brian, Nacht bei deiner Stimme erzählt sich das frei. Du kannst dieses historische Dokument in Pausen- oder Hauptmenü lesen. Die Sphinx wird die Kräfte nur zur Versorgung deiner Insel Strom einsetzen. What? Mit blitzenden Lichtern und surrenden Maschinen produziert die Sphinx Strom für dich. Lol. Ich kann jetzt. Ah, ich hab doch koa. Doch, hab ich schon. Wart emol. Was? Ich kann do jetzt einfach mol Strom jetzt anschließen. Wir haben die Sphinx gebändigt. Wir haben sie gebändigt. Sehr geil. Dann bauen mer des mol ab. Wir können jetzt diese Insel komplett nutzen, ohne Probleme. Sehr gut. Dann dät ich nämlich, ich weiß net, wie viel Strom die produziert, weil, wie gesagt, das is ja die erste, was mer jemals haben. Was machen mer denn do jetzt? Das is aa immer noch so e Rätsel, was mer do haben. Jetzt weiß ich aber endlich, warum mer mehr oder weniger unendlich Zeig braucht, also Forschungssachen braucht, Technik, dass mer immer wieder die Museen bauen kann, dass mer auf der Insel, wenn jetzt so e neie Sphinx irgendwo is, die Sphinx dort kann. Interessant. Ja, doch, dass mer die irgendwie für uns mehr nutzen können dann. Aber is aa was. Strom is aa schon mol was. Okay. Dann hammer do jetzt wahrscheinlich so viel Strom wie Liter. Ah, stimmt, die hammer ja aa freigeschalten. Stimmt, stimmt, stimmt. Ah, do ware mer. Schaut so aus. Schleusen hammer, das hammer. Das wird jetzt, wieso sin die so schnell? Warum sin die so schnell, Alter? Das is jetzt schon fast fertig. Hä? Sin die annern so unglücklich in de annern Ding? Lol, mir hammer's in der Folge sogar noch geschafft. Hä? Das gibt's ja net. Einfach instant wieder clean do is sie. So, jetzt dät ich trotzdem gern mol schauen. Hey, das macht überhaupt keinen Sinn net. Do dät's viel mehr Sinn mache, weil do nix gereinigt wird. Hä? Hey, do wird aber. Hä, das check ich jetzt net so ganz. Aber dann kommt der do net nei. Na, weil der im Umbau is, deswegen. Deswegen kommen die do net nei. Weil der geht bis do und der geht bis do. Der hat koi Ding, richtig. That's the problem. Okay. Die brauchen mer nochmal. Gut. Okay, das hammer besiegt, das hammer besiegt. Immer wieder gut. So, dann gehn mer mal e bissel von der Geschwindigkeit runner. Un do immer noch kee Ding. Hammer do Öl do? Jo. Ah ja, stimmt. Stimmt, wart einmal. Motorenreiniger, gell? Prinzipiell war das gar net so dumm, wenn mer do noch Chemiefabriken herstellen daten. Der Punkt 1. Do is direkt die Produktion von Öl. Dann braucht mer do bloß noch. Ah, braucht mer doch gar net. Do braucht mer kee Sand. Sand is ja Zement. Sollt mer alles do haben dafür, ne? Im Normalfall. Weil's die meistproduzierendste Insel is, was mer haben. Oder Siedlung mehr oder weniger. Wieder. Ja, noch kee Glas do. Okay. Do is schon Sand, hammer do nochmal aa net. Ich muss schauen, ob mer do irgendwo im Normalfall Chemikalien hammer do nirgends, klar, interessant. Nehmen mer die do rein. Gut. Dann können mer nämlich do produzieren. Das muss mer bloß schauen, dass mer do cleaned kriegen, alles. Grünreiniger hält mit, ne? Die verbrauchen halt jetzt aa noch nix. Wie schaut's do mit Stromproduktion aus? Im Sinne von keine Verschmutzung mehr. Was is do eigentlich los? Ah ja, der hat kee Zeit gehabt. Jo. Ich muss sagen, der is net. Wieso is denn der net do, Alter? Lol. Das is wieder super Genius von mir. Den versteh ich noch, weil der macht kee Sinn net. Der braucht kee Strom. Do weiß ich aa net so recht, was das werden soll do. Okay. Okay, okay, okay. Also, wenn mer do das, wenn mer do hinten irgendwo unser Siedlungsgebiet, genau. Ja, do hammer jetzt kee Zement, ne? Das Zement is aa so e Problem noch. Die Frage is, macht's dann Sinn, auf jeder Insel das zu machen? Die Frage is, wie viel Leit brauchen mer denn? Wie können do 45 Jobs frei sei? Das versteh ich net. Wir haben net so viel Sachen gebaut. Alter, also wirklich. Die Hälfte die Häuser do oder Hütten halt umbauen. Okay, Werkzeug. Oh. Das kann natürlich aa e Problem sei, dass mer net so weiterkommen. Dass mer do das Problem haben mit Bürgern. Ich hab manchmal das Gefühl, es macht überhaupt keinen Unterschied, ob ich Haus für Haus für Haus immer weiter ausbau. Wenn es so einfach immer weiter tut. Ich würd irgendwie gern den do abreißen. Wo is denn der nächste? Gibt es do. Wenn ich da jetzt, na, ich wollt eigentlich zu dem da einer. Ich weiß zwar net, wie ich da irgendwo hinkomm. Statt dem, weil das is a Zworer, ne? Hä? Ah, Steuerung. So was. Dafür bauen wir da hinten gleich so. Und des ersetzt ma durch des. Sollte irgendwie funktionieren. Also mein Plan is ja, dass ma die ganzen Gebäude, die wo irgendwie Verschmutzung verursachen, auf einen Spot haben, dass ma da so wenig wie möglich Felder kaputt machen, die mir immer besser dann alles zentral zu halten. Gut, aber das soll's dann heut erstmal gewesen sein. Wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo, lasst ein Like da, wir sehen uns morgen bei der nächsten Folge. Also, habe die Ehre.